Murigye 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 amazina ni Sokoto Uganda puroguramu n'ekibuuzobuuzo kya street KR Media nka buriijo eriizooba turi omu Kisenyi street egyo oba nibagyeta Aram turimu niturabaarabamu tuza kugaaniira n'abantu boona abu turikushanga aha street mpaka mpaka sorry sorry ki ori kiriya mukama wangye toine enshonga egi street egi ei ndiho eshaaha ezi nibagyeta bata? Nibagyeta Kisenyi. Nibagyeta Kisenyi street iwe niho orikukorera? Niho nkorera. Nochapa ki kyenyini? Ninvuga boda. Bisaba bisaba boda buri hamwe ni boda buri hamwe ni boda kandi ebintu kikarenga. N'okubugwa emirimo. Emirimo ebuzire buri omwe orikukora akagira ati kanze aha boda. Nigwo murimo gw'okubaasa kukora otakozire interview. Boda nigwo murimo ogu orikukora otagiire interview? Kwonka. Endiijo tukora application biki kwonka ogu noimuka omu kasheeshe okora. Then oshobora kukora application bakagira ngu muhandiike ngu mubiteeke aho. Kirugaho babinaga kwonka ogwa boda gwe ni direct. Tihaine okwebuuzaho noimuka akasheeshe okore emirimo yaawe. Hati iwe hanu omazireho bwire ki? Emyaka ni mingi nka gumwe. Wamazireho amaka agundi aha street aha? Kwonka aba boda oihireho okutegura abakazi abandi, boda nimugitwara muta? Okutegura abakazi b'abandi? Ekyo kyo okimanyaho? Okutegura abakazi b'abandi kiri mu every sector of Kiri mu buri murimo Kwonka gwona. Kuhika aha sayidi yaanyu kirenga. Aa ni character y'omuntu. Nk'oku omu boda harimu abashuma, n'omu taxi nikwo harimu abashuma, n'omu mirimo endiijo nikwo harimu abashuma. Gyenda ogure poloti oreebe waaba batakufeera otabaire steady. Abo n'aba boda. Haza eki wagamba n'amazima. Ekindi, kunu omu Kisenyi boda noreeba nimuvuga na nkiro hari safe ninga bikiri ebya kare nyowe nka ntiinayo mpurira ngu kuri nibakwatirayo embadiya. Ekisenyi kikatereera ninga kiri emyerego nk'enduuru ya ndago? Ekiro ninga ihangwe? Ekiro. Ekiro? Eh. Nka buri mwanya gwona gw'omu tawuni ekiro niho hatari safe kutamburira. Apana hati noreeba nka sayidi za Katete, za Kakoba nkayo noreeba somehow kwonka ekisenyi n'omuntu orikugira ati tora omusenyi ekiro nooba oinemu wasi wasi. Hakateera ninga hakye. Kasita omwanya gwona guba gukirimu ghetto tigukabaasa kutereera. Nigubamu hakiri kwonka tigukatereera. Kunu hariyo ghetto mpango munonga. Gyona ni ghetto turikura amaduuka ago goona enjaga, amerungi. Kunu nibaguza ki ekusinga munonga? Amerungi. Na n'enzaayi? Hati omwana yamara kurya amerungi ge akaresa enzaayi tihaine eky'okumugambira kwihaho n'okukwata embari akwiheho eki akwenda? Ekikuru ekikuru yo ghetto tekatereera. Kare katugumizemu webare mukama wangye kuganiraho n'akaboozi ako mukama akumpere omugisha. Omukuru agandiseho nakushemerererwa. Niiwe novugira stage egi? Mbwenu bakweta oha? Amazina nibanyeta Ainamani Wilson. Ainamani Wilson. Hanu iwe omazeho bwire ki? Nyine emyaka ebiri. Amerungye n'enzaahi nokozesa ki? Nyowe niinywa otwagwa twenka. Nonywa waragi yonka? Tokureesa? Tinkureesa. Abashaija abashaija mwe. Hati iwe omu boda okuvuga boda. Emyaka ebiri omu niki ekirikugira oti mbwenu nyowe ku ogira ngu ti boda ekintu nka ntakakifuna. Ni piki. Eh? Piki nkaija ndikuvuga ey'abandi hati nyine eyangye. Eh, okaija novuga ey'abandi orikwanjura hati novuga eyaawe. Mbwenu abantu abari okwo abataine mirimo abarikugaya boda manya bagira ki nobagambira ki? Abo mpaho tibaramanya kishama kiri omu boda boda. Boda boda erimu esente nyingi. Noimuka otainemu oinemu nk'enkumi ibiri otaaha oine emitwaro eshatu. Kandi oriire buri kimwe kyona okikozire. Oriire buri kimwe kyona. Mbwenu ekibaasa noshanga omuntu orikuvuga gye boda n'omwezi arikusinga arikusinga abarikugira ngu baine emirimo ey'amaani. Hapana. Boda boda. Shakabitama nomumanya shi? Shakabitama nimumanya. Nkahurira ngu akashwerwa n'amazima? Akashwera. Niwe yashwire? Nkahurira kandi ekindi aba boda ahabw'eki nimukunda kushwera abakazi bakuru? Kwegurira za piki ninga nimuzekorerera? Nituzekorerera kwonka nibaba bari kutubaraho akasente. Apana. Itwe nitukora turikushohoza. Nimukora murikushohoza? Twamubona omukazi ou omwine nk'ekikazi nk'ekyo wakibona, noguma buri izooba nokyihamu nk'enkumi itaano ninga omutwaro. Amanya ngu oru rwarenga? Hati titukushwerwa nibo bakututwara. Kare kare sebo webare. Yes. Tukiri aha street, tukiri aha street, tukiri aha street, ekibozibozi kya Sebo kankora agandi mukama wangye. Ndi aho sebo. Nanye ndagambaho naiwe. Gamba nanye tureebe. Kanye ngambe naiwe obundi kikatokora piki yaawe. Nyowe ndi omwozi wa motoka. Noyoza motoka? Kanaabe. Kanaabe. In short kanaabe. Noyogyeza nkahi? Ahaifo aho. Aha ahu orikureeba ezi emotoka. Ezi emotoka ezi ndikureeba hanuya niiwe orikuzituninga? Tiinye nyenka hariho n'abandi. Mbwenu muri abantu baingi? Hati. Okore kampani. Eeh ni kampani. Hati emotoka emotoka okugyoza ni nka zirikugyoza omunda n'aheeru? Nikirugirira oku waikirizana na kasitoma. Ninga nikirugirira enziro ezi erikuba eine? Nikirugirira oku waikirizana na kasitoma. Omuteerateera? Tikumuteerateera kureka n'okwikiriza eki waaza kumukorera niki. Haza ka ningira mukaba mwineho purayisi yaanyu kugira ngu motoka yegubire omunda n'aheeru ni sente ezi. Timwine kishare ekyo ekiri. Ekishare kureka n'omuntu. Naija muramuza. Mwaramuza omutwaro mwikirizana muta? Ka akashusha ngu wakyera akaba oragyereza nokora? Ti waragi kyokugira ngu waragi tekukora kureka nihakora omutwe. Hati egyo yoona yoona ni waragi? Of course ni waragi kwonka tiyokunywa egyo eshaaha. Bashaija mwe bashaija mwe bashaija mwe eki tinkakireebaga. Eki tinkakireebaga ekya waragi. Wagira ngu egyo yoona ni waragi? Iwe egi yoona ni waragi egi eyorikureeba egi. Kandi nokuginywa? Tindaginywe nyenka. Nka guruupu? Nka guruupu. Okwoza motoka oshangiremu buzibu ki? Omu kwoza motoka z'abantu oshangiremu buzibu ki? Obuzibu oburimu n'okushanga omuntu naakubarira eki otari obwire obwingi bakaba nibatura nk'abayaayi, abashuma, wanyetegyereza? Nkuhuriire. Ekitari kyo n'obuyayi nikiba nikiri omuntu mbwenu waaza niki ekimurimu we nkawe. Hariho n'obu nahurire ngu hariho omuntu oshusha nk'omuntu ari omugezi areeta motoka ngu ogimwogyeze agikusigiraho agyenda akiza kwija ati harimu eki n'eki ashanga kitarimu arikwenda ngu akubaze. Hati obwire obwingi ebintu ebyo nitubitomera. Nimubitomera ga? Oriya naruga kuriya areeta ati kwata ekisumuzo motoka. Ahakuba noreeba obwire obwingi abantu abagaiga aba nibaba baine emitwe yaabo bingi ebi barikuba nibarohooza. Hati amanya ngu ekintu kya omu motoka omu. Akikutega? Atakikutegire. Waaba naamanya ngu yaakiteekamu oshanga haine ahandi ahu akitaire. Nkwine. Nk'okwe. Hati akiba ari aho oreeba yaija naakubuuza motoka yangye waaheza naaheza kandi ekika kitarimu. Mushaija ogu kandi kakyakitari. Otyo ka ntakireeba. Ekindi imwe ka oku nkumanya ba kanaabe, omuntu kusigira motoka ngu ogyoze, akaba nimukunda kukwanakwana aba designinga abakazi ngu ogyoze, iwe ogyoza sipidi sipidi, ogivuga mugyenda muzitomeza, ahakuba egyo emishango nayo egyenzire neyeyongyera hoki aha ba kanaabe abo abakukwata za motoka bakoma ngu ogyoze, iwe warabaraba Nokigambaho ki? Ekintu ekyo naanye obu ondeebera aha. Ee, orakikozireho? Ekintu ekyo tinkyendera kimwe. Kwonka orakikozireho? N'obu naakureeba, tinkukikora. Banza ohuurire, naakugira ngu omuntu eki arikuza kukora n'ekirikuba kiri omuri we. Kimuri omu mutwe, ninga omu mutima gweye. Kare naamanya ngu hati aine akakazi byafura, naaza kwozya sipiidi aze kureba akakazi byafura. Immediately nyowe n'obu naakuba ndi kimanya nti nyine enamba. Y'ogwo mukama w'egyo motoka neemugambira. Ahakuba ekintu ekyo omushaija atakubaasa kuronda esente ye yoka azagizaaniraho. N'amazima ekindi oine omukazi aha mahega? Ayaya abakazi nyine babiri. Oine babiri? Abaana oine bangahi? Nyine bashatu. Mukama asiimwe. Tuza omu Kisenyi. Nogamba ki sebo? Ndi aho ndi aho ndi aho. Toine nshonga? Tinyine nshonga yoona. Omu noyiiya ki? Omu omu Kanorebeka nk'omushuma. Era nyowe kyenyini ndi omushuma. Omurimo gwawe nori omushuma? Aa tindi mushuma kureka ninyeyiiya. Noyeyiiya? Eshaho kanzinyweze. Omu bushuma shi omazire mbwire ki? Twagamba omu busuma nyowe tindi musuma kureka. Kare omu kweyiiya, omu kweyiiya omazire mbwire ki? Namaramu ameezi munaana. Ameezi munaana? Ofuniremu ki? Omu meezi munaana hati nimpangisa, nyeraaza. Okaija otaine eki oine omuri ebyo? Nkaija ntaine eki nyine. Wahikire aha street? Nahikire aha street. Waatandika orikweyiiya? Naatandika ndikweyiiya. Hati oine ki na ki? Hati ninyeraaza omu nju tihaine eki ndikubugwamu. Nkiiniza naafuna akarimo hariya ak'ebisusu ndi Kasusu Boys. Ori Kasusu Boys? Aha, waaba oine ente zaawe oku orikwenda ebisusu nohikira ahari nyowe aha nibahika nibakugambira. Nahati nokimuzamu orikweyiiya kwonka? Nahati ezi esaaha ninkigumizamu. Otakayiiza omushaho zangye kankureke iwe. Yes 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 benyine benyine aba street omu Kisenyi tuganireho nabo. N'embeera. N'embeera. Yes. Ati korya Niki? Ni sipoti n'enzayi? N'enzayi. N'enzayi? N'enzayi. Ori aha kukiteerwa? Reka nkubwe kuba tinyine buzibu. Ate egi street nibagyeta egyo eine anayitwe nibagyeta bata? Nibagyeta Bucuuko road. Eki? Bucuuko Road. Bucuuko Road. Niho mukukoresa ezi nzahi n'ameeru nyempara kuri bikwatsire kati? Niho aho henyine. Noreeba n'omwana yaiza agakoreeza. Bashaija mwe eki n'enki? Ni mixinga shi? Ekibanga ekibangara kyona na hariya hoona. Kwonka hati imwe muri aha mukuteerwa nimubona gavumenti nimugishaba ki? Tugisaba kusara aha musoro gw'enzahi. Enzahi etembire? Tukinywa nzahi nk'oku twabire nituginywa. N'okuresa tukuresa kimbiya ebiire kimbiya. Kandi ameerungi go gakiri kiriya? Ameerungi go ameerungi omusana gubaire mwingi. Obagambire bongyere aha sente z'emakoora. Wangi? Bakyendeeze omusoro. Omusoro gubaire kare ogwa nzahi? Tukinywa nzahi buriya Ekindi, eki ekindikubuuza, tunywa akati kamwe. eki ekikubuuza imwe bakyari, Mwaresa enzahi zanyu mukarya n'emirungi, ahabw'eki mwine emicwe mibi omuntu ku yaija kunuya nimukwata embadiya, embadiya n'ezaki? Buri omwe tiba buri omwe takusisana na mutaahi we Eh. na n'obworo bwire bwingi gavumenti ekiha mirimo. Hati emirimo ku ebuzire embadiya zayeyongyera? N'embadiya zikakyendeera. Ngu omuntu yaija kununa esimu taku takugyenda nayo? Ogwe nayiza nayiza n'obufiira bweye. Eh, wangi? Nayiza n'obufiira bweye. Eh, Eh. hati mwena mwena mumuteke omu layini? Nikimanyisa ku orikwiza omu tawuni oyine okurabuka. Wotarabukire? Bakurabeho. Ati ekitiika kireebaga eki. Iwe tukiri aha mboozi ya street yo yo ah ogu ni fara. Soki iwe kandi mutiine kamera. Ati iwe ori kid nkubuuze iwe oine emyaka engahi? 19. 19. Hanu aha street omazireho emyaka engahi? Ena. Owanyu omu kyaro ni nkahi? Busenyi. Ori wa Busenyi? Bashamu. Niiwe shi nooteerwa biri eby'amaani? Teerwa ekisada. Ah, hapana hapana. Nooteerwa ekisada oyenda kwehanika? Aha, Kikoora. ocuma n'omukazi embadiya ereega? Noonyaama. Waki? Noine kunyaama. Ombe embadiya torimu? Aa, titukwiba aha. Ee, kare tukiri aha mboozi ya street ninga shi obuzibu kya street Twagumizamu nitugyenda okwo omu maisho turi aha street ey'omu Kisenyi non stop tihariho kwemerera tuza kwemerera nibagyeta Haramu street Haramu street turimu nitugumizamu na n'embeera ey'omu Kisenyi aha Haramu street aba welding aba welding muri gye bantu mwe agandi sebo kabanyeshereka n'enki. Okiri aha simu? Reka nyakore aha mushaija wangye otanyire mushaija we. Agandi mukama wangye. Ndige. Kandi okunyisa ebigyere. Tihaine nshonga. Tihaine nshonga. Amagara. Tihaine rwari. Tobugezi newe tobugezi. Kwonka ebyoma nibabiiba ba scrap ninga. Nibiiba okwe reero biiza kunu. Eh, nibiiba bakure. Nibiiba okwe reero biiza iwe okaiha ahu okuraara. Ah, bashaija bashaija. Hati ogu omurimo gumaziremu obwire ki? Emyaka ikumi. Emyaka ikumi. Hanu henyine aha street egi ahi watandikiire? Street egi yenyine. Ah, reero kikubaasa abaana b'embadiya na bakyara baawe noodiiringa nabo. Itwe kuri kantu tutiine omu kiro. Ah, tibiine nshonga. Ahakuba nimpurira ngu waija kunu shana noyinuka kare. Ah, ah, kanye tibakumanya nye ndi mutaahi waabo. Iwe mutaahi waabo? Ah, bashaija omushaija ogu yashemeza. Yes, turi aha rubaju rwa street turimu nitugumizamu eshaaha ezi. Twakura abantu baitu ab'omu Kisenyi. Hati eky'okukoza niki? Nibakyeta ekikoba. Ebi ebi barikuteeka bakarya? Ee. Ee, niiwe orikubiteeka? Ebi niinye orikubikoraho. Bashaija mwe. Ee. Hati nobitekera ekisuwani nk'ekya zingahi? Ekisuwani n'eky'enkumi ishatu. Kiijwire? Ee. Nooheraho mere ki endiijo? Ekitookye n'akahunga n'omuceeri. Hapana. Ee. Na n'ekitakuri? Na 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 muhogo. Hati iwe ori owa geto ninga iwe ori omuntu wa buriijo? Nanye ndi ow'omu geto. Ori ow'omu geto? Ee. Okasharamu ebi eby'okuterwa enzayi na gundi wagira oti nyowe kambereke ncape. Ee. Hati ori mwine hoteri? Ee twine hoteri. Bashaija mwe. Ee. Kare webare webare webare. Ee kare. Yes yes yes. Ah, nka buriijo ekibuuzo na street nashangaho abagezi batari bangye. Muri ki? Muri ki? Ah, kandi okayarenza. Ne- ne- ashi. Nakachako. Nakachako. Ahabw'eki nosinza ayi mazima eshanka ezi z'akasheeshe. Ah, noku- nokugira mbe nimbuzabuza obwire Eh. nkaza omu kwatakwata. Ati mpande se turebe. Okunywa ekisada esaawa zino tubeera mu good life. Iwe ebi tukabirikara ebi kandi se hati nkubuuze ku okoresa enzayi nk'egi ohurira ki? Nimpurira emirembe. Kasha emirembe kanyete wana emirembe noza omu church. Kandi omu church obwire ku bukuhika nabwo nzayo. Nabwo ozayo? Eh. Kwonka enzayo timbi. Aa. Mbwenu wagira kano. Ah, nimbaasa n'ogwa eiraro. Wagira kano ogwa eiraro? Eh. Noza ogireesa orunaku rwona? Eh, nimba nindesareesamu buri kuhwaho esaaha Kasha nk'itaano. kandi mpurira ngu ozayo wagireesa ngu noshara okora ki? Aa, ekyo ekyo n'ekishuba n'ebigambo by'abantu n'enteekateeka yaabo y'obusiru. Kwonka teine nshonga ahandi? Teine nshonga. Kandi aba Chelsea nimuzana zingahi? Zato manya kuzana. Namba yo. Nokweta eh? Ni 25. Kale tera. Zingahi? Bitano. Ah nanye Ezanye wazitina? Ezanye wazitina? Ati kugira. Boss. Kwata. Kwata. Tiwachenga. Hati ezi nezanje. Mada ni 25. Then kashika wazi mixinga. Mbere nayeta. Kare. Ke. Kampala. Ati nimba narya. Nimba narya. Aha bakurya. Ori omusazi nayeta ke ninya narya. Warya, warya, weza, warya. Barakire. Obu narya ari nkahi? Kasha oziteekaho. Ori omuyaye. Nyete. Kyanga. Emasita. Guma ozahura otanyiba. Wawayo muzeyi. Gumwe. Aha. Oshazire. Ebyana biyaye. Sebo. Konka abakiri omuyaye. Wanje wangira ura ura ura. Wajya wajya numuzana 25. Watera game emwe kandi mba nahwayo. 25. Kasi yatera ryari? Yo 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 guy. Watera ryari? Nafutera master. Aha. Wajya game nayo zingahe? Ah, game wa. Mwatera mwatera fiya. Ah, abatera base n'abayaye. We. Yes. Ati naho no na cyo kugira ngo nkwate mu nshaho aho wenze mugabira. Turi mbozi ya street. Turi mbozi ya street shahezi. Banyira ngo nyondo fara. Mwe ateze umwanya baho murya kuzibagana. Mwe mwe hati muzimpe n'abahurra hati muzimpe n'abahurra muzimpe n'abahurra ezi mwarwanira ezi mwanyi ba Rwanda iwe sebo iwe umushaka wanyiba no guza umurekere iwe nafite iwe nafite to waziba no kuzipereza ogu yanyibaje namureka wanyiba nogu no owanyiba nogu yanyiba master yes cyo kugira ngo naho no kunkwata omunshaho nabashija abaana abo oru n'orubozi rwa street n'orubozi rwa street mbwenu ekitika kire tindabibaasa ebyo byandema ebyo ekita tindabibaasa kandi nze gamba nawe noreeba aine amakara marungi nainze timanye ebeeyi nagaguza ata so arubozi rwa street orubozi rwa street. Orimu noza hi? Yes. Agandi madam. Otenki? Wandaba ngu ndi omukazi? Kati. Kwonka wangambira busha. Hati iwe noguza noguza ki? Ninguza eminekye, nguza ebikwizo, nguza nk'oku orikubireeba. Eh, niiwe orikuguza eminekye egi? Hati egi nekeya zingahi? Kandi ogiseera shi? Egi n'ekubira eminekye? Yehiire ka maze nagyoza nashanga enuzire ninkuhagira nashanga eri mbi noyehwera agu nimba nagurira busha. Ehiire buzima kandi okariire busa. Kasha reka nakugambira oine Ruhanga oti wai. Kwonka Sonia akaba ariyo natukwata. Iwe nyabo eminekye tiyabonera ninza garuka ogundi omurundi. Hapana. Hatiiya egi street bagyeta bata egi turiho egi street egi? Manya ndeeba nogamba nanye. Nyabo nogamba nanye. Kasha noshereka face. Shana okatoroka okatoroka omu maka oyesherekire kunu. Iwe nyabo mpereza waragi ya rukumi kandi oyiruka. Madam oine ka waragi? Mpe aka rukumi. Yes oru n'orubozozi yes yes bantu mwe orunaku rw'erizooba nikwo rwahindura rusyo mutakafirwa next week nituza kubongyereraho twaba turi omu Kisenyi. Eh, mutuforowinge eh, okumanya ebikusingaho byona byona ebirikumanya oku twatambura kwiha twatandika muze aka KR Media muze kushanga information yoona abaana ba ghetto oku bakwetwaza don't miss buri runaku buri runaku tuba twiniire buri wiiki nituba twiniireho ebisya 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 kwonka buri runaku nituteekayo n'ebindi ebikusinga ahari ebi so mutakafeerwa mutuforowinge aha KR Media.